FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ho Forsa Defeza Austrália sei mantein atividade ezersísiu hamutuk. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, hamutuk ho Majór Jenerál ASH Kolimbor, iha kinta-feira ne'e, iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, diskute kona-ba kontinuasaun atividade ezersísiu harii hamutuk entre Forsa Timor-Leste no Austrália nian. Hafoin enkontru, Majór Jenerál ASH Kolimbor hatete, enkontru ne'e ko'alia liu kona-ba ezersísiu harii hamutuk nian. Nune'e kontinua ba vizita membru husi Austrália ne'ebé hala'o hela treinamentu iha Metinaro. Ezersísiu ne'e hanesan parte kooperasaun entre Forsa Austrália ho Forsa Timor-Leste. No iha benefísiu di'ak ne'ebé hetan mak hanesan treinamentu ba parte enjeñaria no mekánika nian. Nune'e bele fahe koñesimentu entre Forsa Austrália no Timor-Leste, hodi prepara an di'ak liután bele responde ba área hirak ne'e. Thank you. I'm Major General Ash Collingbourne, the commander of the 1st Australian Division. So it's a great privilege and honour for me to be back here in Dili and to meet with General Falur, who I last met with when I was Commander 1st Brigade in Darwin in 2020, and he graciously visited the brigade. But this morning we've been talking about the close relationship between the Australian Defence Force and the F-FDTL and the great training that's been occurring here through Exercise Harii Hamutuk and the reconstruction task that's occurring up on the barracks. So I'm looking forward to visiting those sites shortly to visit the troops working together, training together. It's a very powerful image, I think, of the close relationship between our two countries. So I want to thank you for hosting me this morning and indeed hosting the troops from the 1st Combat Engineer Regiment and from the Defence Cooperation Program. Obrigadu. Primeiru lugár, ha'u hakarak hatete ha'u-nia naran Jenerál Kolimbor, hanesan nu'udar hanesan komandante ba divizaun primeiru iha Brisbane. Iha enkontru dadeer ne'e ho señór Jenerál Xefe, señór Jenerál Xefe iha dadeer ne'e, ami ko'alia sobre ba iha ami-nia kooperasaun. I antes ami komesa ko'alia kona-ba ida-ne'e, ami na'in-rua señór Jenerál Xefe hasoru malu ona iha Austrália, iha Darwin, kuandu wainhira ha'u sei nomeadu hanesan komandante ba primeiru brigada nian iha Darwin. Antes de Covid 2020, ami na'in-rua hasoru malu iha ne'ebá, ha'u iha ne'ebá ami na'in-rua hasoru malu iha reuniaun nia laran, ha'u promete nia, promete ba señór Jenerál Xefe atu mai halo vizita mós iha Timor, ohin ha'u fila fali mai vizita iha ne'e, ida-ne'e tempu pozitivu no di'ak tebetebes mai ha'u para mai vizita ida-ne'e. No mós iha vizita ida-ne'e, ami foka liu ko'alia kona-ba ezersísiu harii hamutuk ninian. Ida-ne'e iha oras tuirmai ha'u sei bá halo vizita iha treinu, kona-ba haree ha'u-nia membru sira iha Metinaro no Baucau kona-ba ezersísiu treinu, ezersísiu harii hamutuk. Ida-ne'e hanesan ezersísiu ne'ebé maka parte mós ba kooperasaun entre forsa rua ne'e, Austrália no Timor nian. No mós iha ezersísiu ne'e kontinua nafatin. Ne'ebé ha'u hakarak husu ba, obrigadu mós ba iha señór Jenerál Xefe, ba señór Jenerál Xefe nia ospitalidade, simu fali ha'u iha ne'e, ne'e ha'u sente pozitivu tebetebes no ha'u kontente mai vizita dala ida tan iha Timor. Ko'alia kona-ba ezersísiu harii hamutuk ne'e, mais ou menus saida maka nasaun rua presiza atu hetan husi atividade de ezersísiu harii hamutuk ne'e? No hanesan nasaun foun hanesan Timor-Leste, karik nia benefísiu ba ita, ba Timor-Leste saida? When you're talking about, we are talking about the exercise Harii Hamutuk. So what the benefit both country getting from Harii Hamutuk, and what is the positive, what kind of result they can? Iha fatin hanesan, Tenente Jenerál Falur Rate Laek informa, ezersísiu ne'e hanesan servisu hamutuk entre Timor-Leste no Austrália. No Timor-Leste hetan vantajen boot husi ezersísiu ne'ebé halo ho nasaun barak. Nune'e bele tau Timor-Leste iha mundu no hamorin Timor-Leste. No amerikanu sira ladún, ne'e mós grupu ki'ik ida, Japaun mós grupu ki'ik ida, Nova Zelándia mós ki'ik, númeru ki'ik ida. Ne'ebé ezersísiu ne'e, ninia objetivu ne'e, ne'e servisu hamutuk. Servisu hamutuk, ne'e primeiru. Segundu, ba ita ne'e vantajen boot liu, ne'e kuandu ita halo ezersísiu nasaun barak hanesan ne'e, tau ita ba iha, iha mundu, mapa mundu nian, forsa imajen, ita la iha kapasidade oin, la iha aviaun, la iha, mas ita-nia naran ne'e agora komesa morin tanba lori ita sira-ne'e ba iha li'ur ne'ebá, ita komesa hetan respeitu. Ezersísiu harii hamutuk ne'e orsamentu tau konjunta ka ou husi nasaun? Orsamentu ne'e, ó bá husu ba sira finansa sira ko'alia, mas ida ba, kuandu sira mai ne'e, dala ema mak kaer osan barak liu. La'ós ita mak finansia tomak. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.